La navaja en mi mano temblaba como si tuviera vida propia, rozando apenas la piel suave de la garganta de mi padre mientras él jadeaba en la oscuridad de su dormitorio. Esto es por cada mentira que me tragaste desde niño, le susurré, el aliento caliente contra su oreja, sabiendo que un solo movimiento bastaría para manchar las sábanas blancas de rojo eterno. Pero no lo maté esa noche, en cambio. Le grabé una promesa en el alma: la venganza no siempre sangra. A veces solo quema desde dentro. Aquella cena familiar en la villa de las afueras de Madrid había sido el detonante perfecto. Un banquete de hipocresía servido con vino Rioja y sonrisas falsas. Era el Queens de diciembre. El aire cargado de ese frío seco que se cuela por las rendijas de las ventanas antiguas. Y la familia al completo se había reunido en el comedor de la casa que construyeron con el sudor de 3 generaciones. Mi madre, con su collar de perlas heredado de la abuela, presidía la mesa como una reina destronada. Mi padre, el patriarca impasible, cortaba el jamón con precisión quirúrgica. Mi hermana Carmen, 2 años menor que yo, irradiaba esa inocencia fingida que siempre la había salvado de todo. Y yo, Javier Ruiz, el hijo pródigo que acababa de perderlo todo en un negocio fallido en el centro de la ciudad, sentía ya el peso invisible de la traición antes de que pronunciaran las palabras fatales. Querido Javier, empezó mi padre, dejando el cuchillo con un tintineo que resonó como un veredicto. Hemos tomado una decisión. La empresa familiar pasa a manos de Carmen. Tú has demostrado que no estás listo. Sus ojos, esos ojos grises que siempre me miraron con decepción velada, no parpadearon. Mi madre asintió, sorbiendo su sopa de almendras como si estuviera aprobando un menú de restaurante. Carmen, con las mejillas sonrosadas por el vino, evitó mi mirada, pero vi el destello de triunfo en sus pupilas dilatadas. Todo, la herencia, la casa, el legado de los Ruiz que papá me había prometido desde que era un crío correteando por los viñedos de La Rioja, me echaron de casa esa misma noche, con una maleta raída y 100 euros en el bolsillo, como a un perro sarnoso que ya no sirve para cazar. El shock me paralizó al principio. Salí tambaleándome al jardín, donde las luces de Navidad parpadeaban burlonas entre los olivos retorcidos. ¿Cómo? ¿Por qué? Yo había invertido años en esa empresa de importación de vinos, sudando deudas y noches en vela para expandirla a Europa. Un mal año con la pandemia, un socio que me traicionó, eso fue todo. Pero ellos lo veían como fracaso, como mancha en el escudo familiar. La rabia subió como bilis, quemándome la garganta. No lloré, en su lugar. Juré en silencio que les haría pagar. No con puños, no con gritos, eso sería demasiado fácil, demasiado predecible. Mi venganza sería un veneno lento, un espejo que les devolviera cada traición multiplicada por 10. Los días siguientes fueron un borrón de hostales baratos en lavapiés y llamadas ignoradas. Me instalé en un cuchitril con vistas a un callejón lleno de grafitis, donde el olor a fritanga y desesperación se mezclaba con mis pensamientos febriles. Recordaba las promesas de mi padre: Javier, tú eres el fuerte, el que llevará el nombre Ruiz al siguiente siglo. ¿Fuerte? Me reí solo, bebiendo cerveza tibia de una lata abollada. Carmen, en cambio, siempre había sido la delicada, la que estudiaba arte en la Complutense mientras yo me rompía el lomo en la oficina. ¿Por qué ella? La respuesta llegó en una carta que encontré arrugada en mi maleta, un testamento preliminar, fechado meses atrás, donde todo, la villa, las acciones, incluso el reloj de oro de abuelo, pasaba a su nombre. Firmado por mis padres, testigos incluidos. Legal, impecable. Pero algo no cuadraba. La firma de mamá parecía apresurada. Llamé a mi viejo amigo Miguel, el abogado de barrio que había salvado mi pellejo en juicios menores. Javi, esto huele a mierda, me dijo por teléfono.
su voz ronca por el tabaco eterno. Miguel era el único que no me había dado la espalda, un tipo anodino de 50 tacos, con corbata floja y un despacho lleno de expedientes amarillentos en Malasaña. Ven mañana. Trae la carta. Al día siguiente, en su oficina atestada de humo y papeles, me mostró los vacíos. El testamento no mencionaba deudas pendientes, ni mi contribución a la empresa. Podrías impugnar, pero tardarías años y gastarías lo poco que te queda. ¿Quieres pelea sucia? Sus ojos brillaron con esa malicia callejera que siempre admiré. Asentí. Quiero que sangren sin que se den cuenta. Empezamos por lo básico, rastrear transacciones. Miguel tenía contactos en el registro mercantil, y pronto descubrimos que Carmen había estado moviendo dinero de la cuenta familiar a una offshore en las Islas Caimán. Pequeñas cantidades, pero constantes. Mi hermana, la santa, la imagen de ella en la cena, con su vestido blanco inmaculado, se torció en mi mente como un cuadro mal colgado. Llamé a un detective privado, un expolicía llamado Raúl que olía a colonia barata y rencor. Sígueme a ella. Todo, llamadas, citas, amantes si los hay. Raúl, con su bigote recortado y cicatrices de peleas de taberna, sonrió como un lobo. Por 500 al mes, te doy el infierno en un USB. Mientras tanto, la rabia se cocinaba a fuego lento en mis entrañas. Paseaba por el Retiro al amanecer, viendo a las parejas madrugadoras y preguntándome cómo sería tener una vida normal. No esta espiral de odio que me consumía. Soñaba con la villa, los veranos en la piscina, las risas falsas alrededor de la barbacoa. Todo mentiras. Mi madre, con su devoción católica de misa dominical, me había enseñado a perdonar. Ahora, esas lecciones se volvían dagas. Perdona, Javier, pero no olvides. Me repetía en las noches insomnes, garabateando planes en un cuaderno raído. El primer paso, infiltrarme de nuevo. Fingir arrepentimiento. Colarme en sus vidas como un fantasma. 2 semanas después, recibí el primer informe de Raúl. Fotos granuladas de Carmen en un café de Chueca. Riendo con un hombre de traje caro, no era su novio oficial. Un banquero insulso llamado Pablo. El tipo era un tiburón financiero, y las fotos mostraban maletines intercambiados. Dinero sucio, quizás. Mi pulso se aceleró. Esto era el hilo que desenredaría el ovillo. Llamé a Miguel, tenemos algo. Hora de apretar. El río. Un sonido gutural que me erizó la piel. Cuidado, Javi. La familia es un nido de víboras, una muerde. Todas atacan. Regresé a la villa bajo pretexto de pedir perdón. Mi madre abrió la puerta, su rostro surcado de arrugas nuevas, y me abrazó con rigidez. Hijo, has vuelto. Adentro, el aroma a potaje me golpeó como un puñetazo nostálgico. Papá estaba en su sillón, leyendo El País con gafas torcidas. Carmen bajó las escaleras, radiante en jeans ajustados, pero su sonrisa vaciló al verme. Javier, ¿qué haces aquí? Servimos café en la cocina, y allí, con voz quebrada, solté mi farsa, me equivoqué. Quiero ayudar a Carmen con la empresa. Papá gruñó aprobación, mamá lloriqueó alivio. Solo ella, mi hermana, me miró con sospecha, sus ojos verdes escrutándome como si oliera la podredumbre bajo mi piel. Esa noche, solo en mi antiguo cuarto que ahora olía a naftalina y abandono, el wifi familiar con un software barato que Miguel me pasó. Archivos, correos, oro puro. Encontré chats entre Carmen y el tipo de Chueca. El viejo firmará mañana. Asegúrate de que Javier no huela nada. Mi corazón martilleó. No era solo favoritismo, era un complot. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. No de tristeza, sino de una furia purificadora.
Ahora lo sabía, mi hermana no era la víctima, era la serpiente en el Edén familiar. Los días siguientes fueron una danza macabra de sonrisas falsas y puñaladas verbales veladas. Me instalé de nuevo en la villa como un parásito consentido, durmiendo en el sofá del salón para ahorrar espacio, mientras observaba cada movimiento de Carmen como un halcón. Ella, ajena a mi vigilancia digital, pavoneaba por la casa con llamadas telefónicas susurradas y salidas nocturnas disfrazadas de reuniones de trabajo. Papá, ciego por su orgullo herido, la elogiaba en cada comida. Carmen tiene visión. Javier. Tú. Aprendiste la lección. Cada palabra era una astilla en mi carne. Pero sonreía. Servía el vino. Y por las noches, descargaba sus datos como un ladrón en la sombra. Raúl me entregó más pruebas, fotos de Carmen en un yate en la Costa del Sol. Con el tiburón financiero se llamaba Víctor, un especulador con historial de blanqueo. Ella no era solo beneficiaria, era cómplice. Habían planeado mi ruina meses atrás, sabotearon un envío clave de vinos a Francia, culpándome a mí ante los proveedores. El socio traidor era un peón suyo, pagado para desaparecer con el dinero. Mi mente giraba en espirales. ¿Desde cuándo? Desde que éramos niños, compitiendo por el afecto de padres distantes. Recordaba las navidades en la sierra de Guadarrama, donde ella lloraba para robarme los regalos. Ahora, robaba imperios. Hablé con Miguel en un bar de tapas en La Latina, el humo de cigarrillos envolviéndonos como un secreto compartido. Es chantaje puro, dijo, untando alioli en un pincho de gambas. Víctor tiene conexiones en la Guardia Civil. Si lo expones, te hunden primero. Sus palabras me helaron, pero avivaron el fuego. Entonces, no exponemos. Construimos una trampa. Planeamos, yo distraería a la familia. Él falsificaría documentos para atraer a Víctor a una inversión falsa en la empresa. Un cebo irresistible, promesas de expansión a Latinoamérica, con números hinchados que solo un codicioso mordería. De vuelta en la villa, la tensión crecía como una tormenta de verano. Mi madre, siempre la pacificadora, me acorraló en el huerto una tarde, mientras podábamos tomateras bajo el sol implacable. Javier, ¿por qué has cambiado? Tus ojos están vacíos. Su mano arrugada en mi brazo me dolió más que cualquier golpe. Quise contarle todo, arrojarle la verdad como un balde de agua fría, que su hija adorada era una Judas con tacones. Pero mordí la lengua. Solo estoy cansado, mamá. La vida aprieta. Ella suspiró, cruzando el pecho en un gesto piadoso. Reza, hijo. Dios perdona. Dios. Si existía, estaba de vacaciones. Carmen empezó a sospechar. Una noche, entró en mi habitación improvisada y encontró mi portátil abierto, un error mío. La pantalla con correos recientes. ¿Qué es esto?, exigió. Su voz un siseo felino. Fingí sueño, pero ella no mordió el anzuelo. Estás tramando algo, ¿verdad? Siempre fuiste el celoso. Su perfume, jazmín y veneno, me invadió. La miré fijo, dejando que el odio asomara por un segundo. Solo quiero mi parte, hermanita. La que me prometieron. Ella rió, un sonido cristalino y cruel. La parte de los perdedores va a la basura. Supéralo. Esa confrontación me impulsó. Aceleramos el plan con Miguel. Víctor picó el anzuelo en una semana, una reunión en un restaurante de lujo en el barrio de Salamanca, donde yo interpretaría al hermano arrepentido listo para invertir. Vestí traje Armani prestado. Me afeité la barba de 3 días. Y entré al lugar con el corazón latiendo como un tambor de flamenco. Víctor era tal como en las fotos, cuarentón lampiño, con sonrisa de tiburón y Rolex reluciente. Carmen llegó tarde, coqueta en un vestido rojo que gritaba victoria. Brindamos con cava.
hablando de cifras que mareaban, millones en exportaciones ficticias. Bajo la mesa. Grababa todo con un dispositivo que Raúl me había cosido en la solapa. Excelente, Javier, dijo Víctor, palmeando mi espalda como a un socio. Con tu firma. Cerramos mañana. Carmen me miró con recelo, pero el codicioso en ella ganó. Firmé un contrato preliminar falsificado por Miguel, con cláusulas trampa que lo ataban a pagos inmediatos. Esa noche, solo en mi cuchitril temporal, revisé la grabación, risas, promesas, y un desliz de Víctor, Carmen. Amor. Con esto lavamos lo de Caimán y adiós al viejo Ruiz. Amor. Mi estómago se revolvió. No era solo negocio, era pasión sucia, tejida en la ruina de nuestra familia. La trampa se cerró al día siguiente. Miguel presentó la demanda, fraude, blanqueo, manipulación de testamento. Víctor fue detenido en su ático de Pozuelo, esposas plateadas contrastando con su pánico. Carmen recibió la citación en la villa, mientras desayunaba croissants con mamá. Grité desde la puerta, sosteniendo el sobre como un trofeo, lee esto. Traidora, tu amante te vendió por un cheque. Ella palideció, el café derramándose en su regazo. Papá, al enterarse, sufrió un amago de infarto del primero de muchos. Mi madre sollozó en la capilla familiar, culpándome a mí, el demonio que volvió. Pero el twist vino esa misma tarde, en el despacho de Miguel. Revisando los archivos de Víctor, encontramos un video, Carmen, no solo cómplice, sino instigadora. Meses atrás, había seducido al socio traidor, grabándolo en un motel de carretera para chantajearlo. Haz que Javier caiga, o esto sale a la luz, le decía a la cámara, su rostro angelical torcido en maldad. Mi venganza, que creía limpia, se sentía ahora insuficiente. No era solo dinero, era la destrucción de un alma que compartíamos sangre. Llamé a Raúl, encuéntrame más. Quiero su alma en bandeja. La familia se resquebrajó como porcelana bajo martillo. Papá, postrado en cama, me miró con ojos nublados, hijo, ¿qué has hecho? Lo que tú no pudiste, justicia, respondí. Mi voz un trueno contenido. Carmen huyó a casa de Pablo, su novio insulso, pero él la echó al descubrir el escándalo. Sola. Me llamó histérica, Javi, ayúdame. Somos familia. Reí. Un sonido amargo que me sorprendió incluso a mí. La familia murió en esa cena. Ahora, paga. El juicio fue un circo mediático en los juzgados de la Plaza de Castilla, con flashes de cámaras cegándome como relámpagos en tormenta. Madrid, esa bestia devoradora de sueños. Ahora masticaba mi historia con deleite sádico, titulares en ABS y El Mundo gritaban hijo traicionado contra hermana manipuladora, la guerra de los Ruiz. Yo, el narrador anónimo en los papeles, me convertí en el héroe trágico de los tabloides, pero cada victoria legal era una herida abierta en mi pecho. Ganamos la impugnación del testamento fraude probado por las grabaciones, y la empresa volvió a mis manos. Pero el precio fue la fractura irreversible de lo que quedaba de familia. Carmen, esposada en el banquillo, ya no era la diosa etérea, ojeras profundas, cabello desordenado, su vestido de Prada arrugado como su orgullo. El fiscal la destrozó, señora Ruiz. ¿Confiesa haber orquestado la ruina de su hermano por ambición personal? Ella sollozó, mirando a papá en la galería, pero él apartó la vista. Su rostro ceniciento. Yo testifiqué con voz firme, detallando cada traición, los correos, las transferencias, el yate donde sellaron mi destino. No por odio, mentí al jurado, sino por honor. El juez, un hombre adusto con toga negra, dictaminó 6 años por fraude y blanqueo. Carmen gritó al ser arrastrada, Javier, maldito seas, te mataré por esto. Salí del juzgado a un Madrid invernal.
Nieve ligera cubriendo las aceras como un sudario. Miguel me esperó en su viejo Seat, fumando un puro. Lo lograste, cabrón. La villa es tuya. La empresa revive. Brindamos con brandy en un bar cercano, pero mi euforia era hueca. ¿Venganza? Sentía vacío. Un pozo negro donde antes latía vida. Esa noche, en la villa vacía, mamá se había mudado a un convento en Ávila. Huyendo del escándalo, bebí solo frente al fuego crepitante. El reloj de abuelo tic-taqueaba acusador, recordándome las risas pasadas. ¿Valió la pena? La respuesta me aterrorizaba, sí y no. Víctor, el tiburón, se declaró culpable a cambio de 3 años y una multa que lo dejó en la ruina. Lo visité en la cárcel de Soto del Real, a través de un cristal sucio. Su arrogancia evaporada. Dile a Carmen que la espere, murmuró, voz quebrada. Reí. Ella te usó, como a todos. Bienvenido al club. Salí renovado, pero la paranoia creció. ¿Y si había más? Raúl, mi sombra leal, me alertó: alguien osmea en tu pasado, Javi. Preguntas en el registro civil sobre tu nacimiento. ¿Mi nacimiento? Descarté al principio. Paranoia postraumática. Pero el gusano se instaló. Los meses siguientes reconstruí la empresa con uñas y dientes. Contraté a un equipo nuevo, jóvenes ambiciosos de la Carlos III, sin lazos tóxicos, y las exportaciones a Italia despegaron. Madrid me devolvió el favor: cenas en el Orcher, contactos en la Cámara de Comercio. Superficialmente, era el Javier triunfante, el que había domado al dragón familiar. Pero por dentro, el odio mutaba en algo peor: obsesión. Soñaba con Carmen en su celda, pudriéndose, y me despertaba sudando, culpándome por no haberla destruido más. Llamé a Miguel: encuentra lo de mi nacimiento. Quiero saber. La revelación llegó como un mazazo en su despacho, un día de lluvia torrencial que azotaba las ventanas. Papá no era mi padre biológico. Un affair de mamá en los 80, con un viñador de La Rioja. Me había engendrado. Lo sabían todos menos yo, papá. Por orgullo, Carmen. Por arma secreta. El testamento, manipulado, era su forma de corregir la injusticia genética. Te odiaban por no ser sangre pura, dijo Miguel, pasándome el acta de nacimiento falsificada. Lágrimas ardientes cayeron sobre el papel. No era hijo legítimo, era el intruso, el error que pagaba por pecados ajenos. La furia renació, más pura, más letal. Carmen lo había usado como chantaje contra mí. Sutilmente. En discusiones pasadas: no eres uno de nosotros. Ahora lo entendía. Planeé el siguiente golpe: confrontar a mamá en su convento. Extraer confesiones. Viajé a Ávila bajo un cielo plomizo. El monasterio de las Carmelitas alzándose como una fortaleza de piedra. Las monjas me guiaron a un locutorio austero, donde ella apareció velada, ojos hundidos en oración. Madre, dije, voz ronca, dime la verdad. ¿Por qué me mentiste? Ella se santiguó, temblando. Perdóname, Javier. Tu padre no podía aceptarte. Carmen lo supo de niña, y lo usó para protegerse. Protegerse. La palabra me envenenó. Mamá confesó todo: el affair, el encubrimiento. Como Carmen había amenazado con revelar el secreto si no le daban la herencia. Era ambiciosa, como yo en mi juventud. La abracé por última vez, oliendo a incienso y arrepentimiento. No hay perdón esta vez. Salí al viento gélido de la sierra, el mundo girando en tonos grises. La venganza, que creí culminada, apenas empezaba. Regresé a Madrid con un plan nuevo: no solo destruir a Carmen, sino al legado entero. Raúl me trajo noticias: Carmen, en prisión, tramaba su propia salida. Contactos con un guardia corrupto,
Promesas de dinero de Víctor. Quiere venganza. Javi. Te acecha. El miedo se mezcló con excitación. Esto era el juego que conocía. Reforcé la seguridad de la villa al alarmas. Perros. Pero sabía que el verdadero peligro era interno. Papá. Recuperado a medias. Me llamó por primera vez en meses. Ven, hijo. Hablemos. Su voz, débil, me rompió un segundo. ¿Hablamos? Tardío. Lo visité en su habitación de hospital en La Paz. Tuvo serpenteando su cuerpo frágil. Javier. Lo siento. El secreto. Nos destruyó. Lágrimas surcaron sus mejillas arrugadas. Carmen me manipuló, era más lista que yo. Lo perdoné en voz alta, pero en el corazón. El rencor latía. Descansa, papá. Yo me encargo. Salí jurando, él pagaría indirectamente, perdiendo el nombre que tanto amaba. El clímax se gestaba. Carmen salió bajo fianza de un tecnicismo legal que Miguel no vio venir, y me citó en el retiro. Neutral ground. Hablemos como hermanos, dijo por mensaje. Fui armado con grabadora y coraje, el parque dorado por el otoño tardío. Ella esperaba en un banco junto al estanque, delgada, feroz. Me quitaste todo, escupió. Pero tú nunca fuiste Ruiz de verdad. El twist me golpeó, ella lo sabía, y planeaba usarlo para reclamar la empresa de nuevo, con una que probara mi legitimidad. Mi respuesta, una sonrisa fría. Prueba esto primero. Le mostré el video de su confesión en prisión, filtrado a la prensa. Su rostro se desmoronó. La confrontación en el retiro fue el preludio de la tormenta. Un baile de sombras bajo los plátanos centenarios donde las hojas caían como confeti sangriento. Carmen se levantó del banco, su abrigo de lana envolviéndola como una armadura rota, y me abofeteó con fuerza que resonó en el aire quieto. Bastardo. Intruso. Siseo. Voz quebrada por el odio acumulado. El golpe dolió menos en la mejilla que en el alma. Era el eco de todas las dudas que mi madre había plantado sin palabras. Pero yo no retrocedí. Saqué el teléfono. Reproduje el audio filtrado, su voz en prisión, admitiendo el chantaje a papá, el sabotaje a mis envíos. Escucha, hermana. Esto sale mañana en El País. Tu fianza se evapora. Sus ojos, esos ojos verdes heredados de quién sabe qué amante fugaz, se llenaron de pánico puro. Javier, por Dios. Somos sangre, aunque no toda. Intentó tocarme, su mano temblorosa rozando mi brazo, pero la aparté como a una serpiente. Sangre que envenenas. Vete, Carmen. O te arrastro conmigo al abismo. Ella huyó tambaleante, desapareciendo entre los yagues y las niñeras, dejando solo el eco de sus sollozos. Esa noche, el artículo explotó, hermana Ruiz confiesa, ambición detrás de la traición familiar. Las redes ardieron. La empresa, mi empresa, vio acciones subir un 15% por la limpieza pública. Pero la victoria era pírrica. Papá, al leerlo en su cama de hospital, sufrió el infarto real. Llegué corriendo al quirófano, el olor a desinfectante quemándome las fosas nasales, y el cirujano salió con rostro pétreo. Lo sentimos, señor Ruiz. No resistió. Mi padre, el titán impasible, muerto por mi mano invisible. Me desplomé en el pasillo, sollozos guturales escapando como lava. ¿Venganza? Era matricidio lento. Filicidio. Mamá, desde Ávila. Me llamó histérica, asesino. Has matado a tu padre. Colgué, el teléfono resbalando de mi mano sudorosa. Solo, en la morgue fría. Besé su frente helada y susurré, perdóname, papá. Gané la guerra. Perdí el alma. El funeral fue una aquelarre de hipócritas, primos lejanos de Zaragoza, socios falsos, periodistas acechando tras las verjas de la villa.
Carmen no apareció bajo custodia de nuevo. Su fianza revocada. Yo presidí el responso en la iglesia de San Francisco el Grande. Mi traje negro ahogándome, mientras el sacerdote recitaba salmos sobre perdón. Ironía cruel. En el cementerio de la Almudena, bajo un cielo de plomo que amenazaba lluvia, eché la primera palada de tierra sobre su ataúd, el peso simbólico aplastándome. Descansa, murmuré. Yo cargaré el resto. La herencia se repartió rápido, todo mío, legalmente, pero manchado. Vendí parte de la empresa a un fondo francés para saldar deudas, quedándome con el núcleo, viñedos en La Rioja, la villa como ancla. Madrid, indiferente, siguió su ritmo, atascos en la M30, terrazas abarrotadas de risas ajenas. Me instalé de nuevo en la casa familiar, pero los pasillos resonaban vacíos, fantasmas de cenas pasadas susurrando acusaciones. Miguel vino a celebrar, o consolar, Javi, has sobrevivido. Eso es victoria. Bebimos coñac en el estudio de papá, rodeados de libros polvorientos sobre enología. Sobrevivir no es vivir, respondí, el alcohol quemando mi garganta como remordimiento. Raúl, siempre el pragmático, me trajo un último dossier, Carmen. En Carabanchel, había intentado suicidio. Una nota garabateada, perdóname, hermano. Era miedo, no odio. Miedo. La palabra me revolvió. ¿Miedo a qué? A ser como mamá. A la ambición que devora. Visité la prisión. El proceso burocrático, un infierno de formularios y cacheos. La encontré en la sala de visitas, esposada a la mesa. Rostro demacrado. El cabello corto como castigo. Javi, susurró. Voz ronca por llanto reprimido. Mátame tú. Es más misericordioso. Sus palabras me desarmaron, por un segundo. Vi a la niña que compartía secretos bajo las sábanas. No a la víbora. No te mataré, dije. Voz firme pese al temblor interior. Pero no te perdonaré. Vive con ello, como yo vivo con tu traición. Le conté del secreto que nos unía en la mentira. Ella rió. Un sonido roto, lo supe a los 12. Papá me lo dijo para protegernos. Te odié por robarle el lugar. Odio. El ciclo eterno. Salí de allí con el corazón hecho jirones. El guardia cerrando la puerta como un veredicto final. En el coche, bajo la lluvia que finalmente estalló, golpeé el volante hasta sangrar las nudillos. ¿Justicia? Era un espejo roto, reflejando monstruos en ambos lados. La reacción en cadena se extendió como ondas en un estanque envenenado. Mamá, en su convento, renunció a sus votos, Dios no perdona lo que yo hice, y se mudó a un asilo en Toledo, cortando todo contacto. La empresa prosperó bajo mi mando férreo, pero los empleados susurraban, el jefe es un fantasma, come solo. Amigos como Miguel se distanciaron, cansados de mi oscuridad. Solo Raúl quedó, mi centinela apagado. Buscas redención, me dijo una noche en un tugurio de Usera. No existe, Javi. Solo equilibrio. Intenté equilibrar, doné a Cheratis en nombre de papá. Visité viñedos al amanecer. Cortejé a una periodista guapa llamada Elena en una gala benéfica. Ella, con ojos castaños y risa genuina, vio más allá de los titulares. ¿Tu historia duele?, me dijo en su piso de Chamberí, besándome con ternura. Por un momento, creí en segundas chances. Pero el pasado acechaba, una carta anónima llegó a la villa, con recortes de prensa y una nota, la sangre llama. Termina lo que empezaste. Carmen, un fanático. El miedo se instaló. Un compañero silencioso. El verdadero twist irrumpió en una mañana de febrero, cuando un abogado desconocido me citó en su oficina de Gran Vía. Señor Ruiz, su madre biológico quiere conocerlo. Mi mundo se inclinó. No era venganza lo que buscaba,
sino raíces. El viñador de La Rioja, un hombre de 70 con manos callosas y ojos míos, esperaba en un café de Logroño. Hijo, dijo, voz temblorosa, tu madre me mintió, pensé que habías muerto. Lágrimas compartidas, abrazos torpes. Él no era rico, pero honesto, viñedos modestos. Una familia propia. Ven, únete. Deja el odio. Dudé. Dejar Madrid, la villa, el legado manchado. La oferta tentaba. Pero Carmen languidecía, y mi deuda con el pasado gritaba. Regresé, el tren traqueteando como mis pensamientos. Elena me esperó en la estación Elige Vida. Javier. La besé, prometiendo intentarlo. Pero el clímax final se cernía. Carmen escapó de prisión de un soborno fallido, pero efectivo. La noticia me encontró en la cama con Elena. Huye. Está armada. El pánico heló mi sangre. La noche de la fuga de Carmen fue un caos orquestado por el destino. Un guión escrito en estrellas indiferentes sobre el cielo negro de Madrid. Elena y yo nos acurrucábamos en su piso de Chamberí. El aroma a jazmín de su piel mezclándose con el café frío en la mesita. Cuando el teléfono vibró como un insecto furioso. Raúl. Voz urgente, Javi. Tu hermana está suelta. Guardia corrupto la sacó por la puerta trasera. Va por ti. El mundo se contrajo a un punto afilado, aparté a Elena suavemente, vistiéndome con manos temblorosas. Quédate aquí. Es familia. Mía. Sus ojos, llenos de miedo, suplicaron, no vayas solo. Pero el lobo en mí rugía, esto era el final que merecíamos. Salí a las calles húmedas de madrugada. El asfalto brillando bajo farolas anaranjadas. Taxis fantasmas surcando avenidas vacías. Llamé a Miguel, despertándolo de un sueño ebrio. Encuéntrala. La villa. El retiro. Donde sea. Él maldijo, prometiendo contactos. Conduje mi viejo Audi hacia la casa familiar. Faros cortando la niebla como cuchillos. La villa se alzaba silenciosa en las afueras. Olivos guardianes susurrando secretos. Aparqué en el camino de grava. El crujido bajo ruedas amplificado en mi paranoia. Arma. Sí. Una pistola registrada que papá guardaba en el cajón de su escritorio fría. Pesada en mi bolsillo. Entré por la puerta trasera. El chirrido de las bisagras, un grito en la quietud. El salón estaba intacto, fotos familiares en la repisa. Sonrisas congeladas en mentiras. Subí las escaleras despacio. Cada peldaño un latido en mis oídos. Su habitación ahora mía, pero suya en espíritu, estaba entreabierta. Luz tenue filtrándose. Empujé la puerta. Pistola alzada. Y allí estaba Carmen, sentada en el borde de la cama. Un revólver barato en su regazo. Rostro pálido como mármol. Hermano, dijo. Voz un hilo quebrado. Sabía que vendrías. El aire se espesó, cargado de electricidad estática. Bajé el arma lentamente, pero no del todo. El dedo índice rozaba el gatillo como un amante traicionero. Termina esto, Carmen. Ríndete. Ella rió. Un sonido hueco que rebotó en las paredes empapeladas. ¿Rendirme? Tú me empujaste aquí. Elan. El video. Me quitaste la vida. Sus ojos, inyectados en rojo, brillaban con locura pura. Se levantó, revólver apuntándome al pecho. Papá muerto. Mamá loca. Yo en el barro. Tú, el rey intacto. Avancé un paso. Voz calmada pese al pavor, no intacto. Roto como tú. Pero elegí pelear limpio. Limpia. La palabra nos golpeó a ambos. Recordé la niña que me defendía de bullies en el colegio de Chamberí, compartiendo caramelos robados. ¿Qué pasó con nosotras? Pregunté, voz rompiéndose. Ella vaciló, el cañón temblando. El miedo. Javi. Miedo a ser la segunda.
La sombra. Cuando supe lo tuyo. Vi oportunidad. Papá me lo susurró como veneno. Lágrimas rodaron por sus mejillas, saladas como las mías. El tiempo se detuvo. Podíamos terminarlo aquí. Balas o perdón. Pero el destino intervino. Un ruido abajo, pasos pesados. Voces. Raúl y Miguel irrumpieron. Armas en alto, contactos policiales alertados. Suelta el arma, gritó Raúl. Linterna cegándonos. Carmen giró. Pánico animal. Y el disparo estalló. No a mí, al techo. Y eso lloviendo como nieve sucia. La tacleé. Pistola volando. Cuerpos enredados en el suelo. Ella arañó. Mordió. Gritando, te odio, por existir. La sujeté. Sollozos míos mezclándose con los suyos. Hasta que los polis la esposaron de nuevo. Fin del juego, murmuré, mientras la arrastraban. El amanecer trajo claridad cruel. Carmen, de vuelta en Carabanchel con cargos agravados, me envió una carta final, perdóname. Era yo contra el mundo. Y tú eras el mundo. La quemé en la chimenea de la villa. Cenizas danzando como almas liberadas. Elena me esperó con desayuno. Su abrazo un bálsamo. Sobreviviste, dijo. Asentí. Pero el vacío persistía. Visité al viñador en La Rioja, mi padre verdadero, y caminé sus viñedos bajo sol benévolo. Aquí no hay traiciones, dijo, mano en mi hombro. Vendí la villa a demasiados fantasmas, mudándome a un piso modesto en Bilbao con Elena, empezando de cero en importaciones vascas. Pero el rencor, ese viejo amigo, no se iba fácil. Pesadillas me despertaban, Carmen pudriéndose, papá juzgándome desde la tumba. Miguel, jubilado, me advirtió en una llamada, la venganza es un perro, muerde al amo. Tenía razón. Doné el reloj de abuelo a un museo, cortando lazos. Mamá, en su asilo, me escribió, hijo, vuelve. El perdón es libertad. Fui, una tarde de primavera, y la encontré en un jardín de rosales, frágil pero serena. Te perdono. Mentí, abrazándola. Y yo a ti, respondió. Ojos sabios. Tal vez era verdad. La empresa floreció bajo nuevo nombre el Ruiz Legado. Irónico. Y Elena me dio un hijo 9 meses después. Un niño de ojos grises como papá. Lo mecí en noches de insomnio, jurando, no más ciclos. Carmen salió en condicional años más tarde, mudándose a Galicia, lejos. Nos cruzamos una vez, en un funeral de tíos, miradas cruzadas sin palabras. Ella, cambiada, con arrugas de penitencia, yo, con cicatrices ocultas. La venganza, al fin, se disipó como humo. No ganó, solo sobreviví. Madrid, desde lejos, parecía un sueño febril. La vida, con sus traiciones y redenciones, siguió. Años después, el eco de aquella cena familiar se desvanecía como un mal sueño. Pero las cicatrices, esos surcos invisibles en el alma, recordaban cada lección a traición. Bilbao me acogió como una amante maternal, con su lluvia constante, lavando pecados y su mar cantábrico, rugiendo verdades que Madrid nunca susurró. Elena y yo criamos a nuestro hijo, Mateo, en un piso con vistas al Nervión, donde las gaviotas graznaban profecías de normalidad. Él, con rizos oscuros y curiosidad insaciable, me preguntaba por el abuelo de Madrid, y yo tejía cuentos edulcorados, era un rey de vinos, fuerte como un roble. Omitía las espinas. La empresa, renacida como Euskadi Vinos, prosperaba sin el peso del apellido Ruiz. Delegué en gerentes jóvenes, contentándome con viajes a viñedos franceses y noches de lectura con Mateo acurrucado en mi regazo. Elena, ahora editora en una pequeña prensa local, me salvaba de recaídas. Javier, el pasado es un libro cerrado. Pero los libros se abren solos a veces.
Una carta llegó un otoño brumoso. Matasello de Santiago de Compostela, Carmen. Hermano, peregrina hacia ti. ¿Puedo visitarte? Dudé días. El sobre quemándome en el cajón. Perdón real. ¿O trampa final? Llamé a Raúl retirado en Málaga, pescando atunes por consejo. Déjala venir. El cierre duele, pero cura. Elena asintió. Su mano en la mía, somos más que venganza. Así, un sábado gris. Carmen apareció en la puerta. Mochila al hombro. Rostro curtido por vientos gallegos. No la delgada fiera de antaño. Una mujer de 40, con canas prematuras y ojos suavizados por penitencia. Javi, dijo, voz temblorosa. Gracias por no cerrarme. La invité a café en la cocina. Mateo observándonos curioso desde su trono. Hablamos despacio. Palabras como puentes frágiles sobre abismos. Ella confesó terapia en prisión. El descubrimiento de su propia ambición como escudo contra el abandono papá la había ignorado por mí. El heredero varón. Te odié porque él te amaba más. O eso creí. El secreto de Lan la había envenenado joven. Un arma que blandió torpe. Mamá me lo contó todo antes de morir, agregó, voz quebrándose. Mamá, ida en paz el año previo, llevándose sus culpas al convento eterno. Lloramos juntos, lágrimas saladas en tazas humeantes, mientras Mateo balbuceaba inocente. Perdóname, suplicó. Te perdono, respondí, esta vez sin mentira. No era absolución total de las heridas supuran, pero un paso. Ella se quedó una semana, ayudando en el huerto urbano, contando historias a Mateo de tías aventureras. Al partir, abrazándonos en la puerta, susurró, la familia no es sangre, es elección. Asentí, viéndola alejarse por la calle empedrada, silueta disolviéndose en niebla. El cierre llegó en La Rioja. Un verano radiante donde visité al viñador mi padre biológico, ahora abuelo postizo para Mateo. Caminamos viñedos dorados, uvas maduras colgando como promesas. Hijo, el vino es como la vida, fermenta lo amargo en dulce, dijo, prensando una cepa. Brindamos con tempranillo joven, el sol calentando huesos viejos. Allí, entre hileras verdes, enterré simbólicamente el pasado, una caja con fotos quemadas de la villa. Cenizas esparcidas al viento. De vuelta en Bilbao. La vida fluyó, Mateo en la escuela. Elena publicando mi memoria anónima de un libro velado sobre traición y redención. Bestseller sorpresa. Miguel visitó. Canoso y jovial, miraos. Cabrones redimidos. Reímos. Bebiendo sidra en una sidrería. El pasado un chiste lejano. Carmen mandaba postales, trabajos en una bodega gallega. Novio estable. Paz ganada a pulso. Pero la venganza deja huellas eternas. En noches de tormenta, cuando el mar azota el muelle, despierto sudando, reviviendo la navaja en la garganta de papá, un fantasma que nunca invoqué de verdad. Me levanto, beso a Elena dormida, y miro a Mateo soñando. Por él, elijo luz. La historia de los Ruiz no terminó en sangre, renació en elecciones diarias, en perdones ganados. Madrid llama a veces, un susurro nostálgico, pero respondo, no. Aquí, en esta Costa Brava, encontré justicia no en balas, sino en vivir. La cena que me echó me devolvió, transformado. Y si el odio regresa, lo ahogo en vino dulce. Finalmente. Fin.